Keburukan yang orang lakukan kepada kita tidak mencegah kita dari tulus memberi nasihat dan berbuat baik kepadanya. Adab kita beserta hamba-hamba Allah Ta'ala yang kesembilan, apabila jar sidin urang babuat jahat, babuat buruk lawan kita, itu kada menghalangi kita untuk memberi nasihat kepadanya dan kada menghalangi kita untuk berbuat baik kepadanya. Walaupun orang jahat lawan kita, tugas kita mamadahi, manasihati tetap. Tapi barat pang. Biasanya kita nih, bila urang tu jahat lawan kita, kita kada hakun madahi. Ada jalan rakai misalnya sana. Urang tu jahat lawan kita, kita kada handak nagur, biar ja inya jalan situ jar. Karena kita nih hati masih kada kaya urang wali kaytu nah. Hati kita nih masih, apa yo, kaya, ah, mun urang baik, aku baik. Tapi bila urang jahat, aku jahat jua. Itu kan kita bisa kaya itu masih lah. Cuman kadang-kadang ya ada kita nih handak berbuat baik, orang jahat kita handak tetap baik, ada kadang-kadang. Tapi kena datang pulang nafsu nang kaya itu tah. Bila orang baik, aku baik, bila orang jahat, aku jahat jua. Bangsul pulang nang kaya itu tuh, cungul pulang dalam hati. Ya kaya itulah hati manusia. Makanya kita selalu minta kepada Allah, "Ya muqallibal qulub, wahai zat yang membolak-balikkan hati, tsabbit qalbi ala dinik," minta tetapkan hati agar tetap dalam agama Allah, tetap dalam ridha Allah. Hati kita nih bebulak-balik. Tapi kalau Rasulullah, sidin kada peduli. Mau orang baik lawan sidin, mau orang jahat lawan sidin, sidin tetap menyampaikan nasihat. Kaya itu jua orang-orang wali, orang jahat tetap dinasihati sidin. Kalau kita biasanya rasa hambar bila manasihati orang nang jahat lawan kita, rasa hambar tak? Rasa hambar biasanya. Ke-10, nattaqihim wa nahdharu minhum wa la nusi'u bihim az-zanna. Kita mengajak mereka bertakwa kepada Allah. Ya, itu harusnya lah. Kita mengajak bertakwa, mengajak mereka bertakwa kepada Allah. Tambahi itu. Kemudian menjaga diri, menjaga diri itu maksudnya bila orang jahat lawan kita, kita jaga-jaga. Jaga-jaga diri. Dalam artian jangan sampai kita ini jadi bulan-bulanan inya. Penting menjaga diri, hifdzun nafas, menjaga diri dalam Islam hukumnya wajib. Ada orang handak mencalakai kita, kita bejauh. Ada orang handak menjahati kita, kita tolak kejahatannya. Itu wajib. Nahdhar minhum. Kita takut. Takut di situ maksudnya menjaga diri daripada kejahatan mereka. Walaupun kita tetap dituntut menasihati mereka, berbuat baik kepada mereka, tapi kita tetap menjaga diri. Diri kita tuh kita jaga. Jangan juga kita lalai. Sudah tahu orang ini jahat lawan kita, lalu kita mamaraki handak manasihati, tapi kita kada jaga diri, bahaya. Itu sama halnya masuk ke kandang singa ngarannya. Singanya kelaparan, kita masuk ke situ, ya dimakannya. Nah, jaga-jaga diri itu penting. Itulah kenapa dulu zaman Rasulullah itu memanah itu disunnahkan. Lalakian utamanya disuruh belajar memanah. Karena zaman-zaman itu penting lalakian bisa memanah untuk membantu Rasulullah perang. Lalu kemudian itu dihalusi atau dikiaskan. Termasuk yang disunnahkan oleh Nabi belajar ilmu bela diri. Belajar ilmu bela diri. Kaya kesenian kita di Banjar ngarannya kuntau. Kuntau. Kuntau itu lain lawan karate. Jurusnya berbeda. Sama pada ilmu bela diri kan, kuntau dari Banjar. Ada karate ampun urang, ada judo, ada taekwondo, macam-macam lah. Intinya semuaan itu untuk membela diri daripada kejahatan. Itu secara zahir, secara lahiriah. Sapaling kadanya, Cil ai, bila urang jahat lawan pian, bukah. Ada urang handak mahantam pian, bukah. Jangan mahadang. Ini ada urang manampiling, hadangi. Orang handak manjahati kita, ya bejauh. Kalau kita bisa bela diri, sangga aja. Orang manampiling kita, tangkis. Nah, orang manampiling, plak, tangkis kaini. Dem. Hantam pohon gulunya. Dak. Tinjak bigi palirnya. Dem. Rabah am. Itu patikaman. Antah sambat-sambat am dah. Itu anu apa, tangkisan luar ngarannya. Orang manampiling, kita manangkis, keluar. Tapi tangannya tajauh lah, hantamakan ke pohon gulunya tangan kita. Nah, dek. Batis manyipak, dek. Rabah tuh orang tak. Tangkisan dalam kawa jua. Tangkisan dalam. Orang manampiling, plak. Mbah itu, dem, parutnya hantam. Kawa jua. Nah, itu ilmu bela diri secara singkat. Iya, itu nah. Tapi ilmu bela diri itu penting. Penting jua untuk menjaga diri daripada kejahatan orang. Nah, termasuk kita ini menjaga diri secara gaib. Penjagaan diri secara gaib. Karena kita kada tahu, kadang musuh itu maulah kita luka di dalam, kada luka di luar. Masih ada guru nang kaya itu? Ada. Kalau istilah orang-orang sebelah sana ngarannya parang maya. Parang maya itu lukanya di dalam, kada di luar. Di luar kadada talihat luka, bagus awaknya. Tapi di dalam bahancuran. Kaya disisil pakai lading silit, kaya dicucuk pakai paku, kaya di apa-apa, disayat-sayat pakai parang. Sakitan orangnya nah, maraung-raung, bagulang-galing segala macam. Ilmu-ilmu sihir seperti itu tuh mulai dulu sampai sekarang ada. Jangankan kita, Rasulullah pernah kena sihir. Itu membuktikan apa? Sihir itu bisa berurusan dengan kita. Nabi kita pun pernah kena sihir. Makanya sampai turun ayat Al-Falaq dan An-Nas. Wa min syarrin naffatsati fil uqad. Berlindung daripada bibinian nang maniup-niup di papatungan nang halus-halus tu nah. Inya mangirim santet lewat situ. Rasulullah sendiri pernah kena, tapi Nabi sembuh dengan diruqyah. Diruqyahnya pakai Al-Falaq, pakai An-Nas. Ada lagi ruqyah yang mengalahkan jin, seperti doa, doa yang apa namanya, diajarkan oleh malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad waktu malam Isra Mi'raj. Ada itu doanya spesial, bila Isra Mi'raj biasanya tabaca pang, bila kada nih kada tapi hafal. Itu jenis-jenis ilmu bela diri yang gaib, artinya menjaga diri daripada nang gaib-gaib. Kadang orang mengirim santet itu tengah malam, Banaspati. Terbang kaya api tu. Syut. Lain kuyang lah. Kuyang tu inya kaya anu, apa yo, banyala habang jua, cuman kaya paparutannya kalihatan pang. Ujar bulan 12 ni kah jar filmnya jar. Di bioskop terdekat Anda. Jadi kalau kuyang kan banyala jua. Hantu api gin banyala jua. Sangkala orang nyambat hantu api. Cuma hantu api itu jar urang tuha bungkuk. Jadi bila tarabangnya tu kaya bungkuk inya. Nah, itu hantu api biasanya. Tapi kalau kiriman santet ini, itu datangnya api itu kaya bola. Syut, mahantam ka rumah, handak masuk jalan atas rumah kita. Kalau rumah kita tu biasa bapagar, pagar gaibnya ada, itu kada kawa masuk. Mantul. Kada kawa masuk, tebulik modelnya. Tapi tetap bila sudah diparaki itu tuh pengaruhnya ada. Pengaruhnya ada. Itulah pentingnya kenapa kita itu menjaga diri, baisi pagar gaib. Penting itu. Kadang orang handak menjahati kita lewat minuman, lewat makanan, lewat pakaian. Pakaian kita dicuntannya, apalagi bicilai pian badadai-dadai nang kaya, ampun maaf, kutang lawan cawat di halaman rumah, hati-hati, hati-hati banar. Nyaman urang handak menjahati. Digawi-gawi urang nang itu bahaya lo pian. Wadah kami pernah ada kajadian. Sidin ini kahilangan salawar dalam. Binian kahilangan salawar dalam. Mulai salawar dalam sidin hilang, cilai. Mulai hari itu jua minta maaf, ampun sidin tu babau bulanak, babau yang sadis baunya. Sampai laki sidin tu buai kada baliur lagi. Jangan artinya, ampun maaf, handak bahubungan, hanyar mambuka itu sudahnya laki, ah, kaitu. Mulai salawar dalam sidin hilang. Tuhuk sidin batatamba, hanyar mau ampih. Artinya sihir-sihir yang macam itu tuh memang ada. Tujuannya untuk apa? Kadang balas dendam, kadang memang handak mahancur rumah tangga urang, supaya urang ni sarak, ampih berumah tangga. Ada nang seperti itu. Santet tu kan macam-macam. Ada jua kadang-kadang santet dari istri tuha ke istri muda, atau santet istri muda ke istri tuha. Ada jua. Bilanya laki ini datang ke bini anum lintok, datang ke bini tuha cagat ai. Atau sebaliknya, bila datang ka wadah nang tuha lintok, bila datang ka wadah nang anum cagat. Itu tuh hati-hati itu. Hati-hati banar itu. Jangan sampai baurusan dengan setan, jin kafir. Jangan. Pacang rugi kita, rugi. Naudzubillah min dzalik. Apa guru pagar gaib nang paling bagus untuk diri kita? Satu, paling bagus untuk diri kita membaca Ratibul Attas. Itu pagar gaib, membaca Ratibul Attas. Kalau handak, artinya kada sekadar membaca aja, andak banyu di hadapan pian. Tuntung baca Ratib Attas, banyunya diminum. Jadi awak kita ni ada imun. Imun gaibnya tu ada. Atau pian maamalkan sehari sekali membaca Wirdus Sakron. Wirdus Sakron, wirid sakron. Hapal kah pian tak? Wirdus Sakron. Cuma sakali sahari ja. Pian mun sawat lima kali sahari, pamamaian pian. Karena Wirdus Sakron itu panas. Sehari sekali ja, dosisnya sekali sehari. Jangan melebihi dosis dokter. Berbahaya. Nang bagus tu membaca wiridus sakaran tu habis isya atau handak guring pas di ranjang bagus jua. Allahumma inni ihtattu bidarbillahi tuluhu ma sya Allah, qufluhu la ilaha illallah, babuhu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saqfuhu la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ahata bina min bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah rabbil alamin, sampai waladdallin. Amin. Lalu ada kalimat di situ, sur. Sur, sur tu artinya pagar, pagar. Pas membaca nintu jar guru, bayangakan apa nang handak dipagar. Pas kita membaca nah, sur, awak buat saikungan. Sur, laki lawan anak buat saikungan. Supaya laki aman nih daripada santet-santet yang macam-macam. Harta kah apa kah? Sur, buati. Buatnya tiga kali membaca surnya. Imbah itu kena hanyar sambungannya. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, Ayat Kursi sampai habis. Binastadarat kama stadaratil malaikatu bi madinatir rasul bila khandaqin wala sur min kulli qadarin maqdur wa hadarin mahdur min jami'is syurur, tatarrasna billah, tatarrasna billah, tatarrasna billah, min aduwwina wa aduwwillah, min saqi arshillah ila qa'i ardillah bi mi'ati alfi alfi, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. San'atuhu la tanqati'u bi mi'ati alfi alfi alfi, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma in ahadun aradani bisu'in minal jinni wal insi wal wuhush min basyarin aw syaitanin aw sultanin aw waswas, fardud nadarahum fi intikas wa qulubahum fi waswas wa aydiyahum fi iflas wa ufiqhum minar rijli ilar ras, la fi sahlin yajda' wa la fi jabalin yatla' bi mi'ati alfi alfi, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Nah, itu wiridus sakran. Hafal lah. Nah, itu bagus tuh gasan pagar gaib ngarannya. Itu pagar gaib itu. Pang nang paling nyaman diamalakan tuh itu. Itu paling nyaman banar diamalakan seperti itu. Jadi kita menjaga diri secara lahiriah maupun batiniah. Namun tidak buruk sangka kepada siapapun. Nah, ujungnya jangan basangka jahat lawan urang. Balajar selalu di depan kita diandak sangka baik. Coba belajar hidup itu jangan basangka jahat. Belajar. Kalau kada dibiasakan, tidak akan pernah bisa. Belajar membiasakan diri. Jaka misalnya melihat orang tuh batato, sekilas kita melihat orang batato itu kayaknya orang kada baik. Coba hilangkan dulu itu. Tidak semua orang bertato tidak baik. Buktinya kita bisa tatamu urang batato hafal Al-Quran. Sekali diteliti, batato itu dahulu zaman inya jahil. Pas inya sudah bataubat, mahapus tatonya kada kawa. Mahapus tato ni kan munnya kawa, hapus, mun kawa. Permasalahannya ketika sidin handak mahapus, caranya sakit. Sakit caranya. Misalnya dianu pakai apa, sakit banar. Kada bulih kita menyakiti diri. Ada caranya nang kada sakit, tapi mahal, duitnya kadada. Mau kada mau ai, tatonya tetap ada, yang penting orangnya sudah taubat. Mahapal Quran, hapal inya. Malah batutunjulan di bandara, siapa jadi imam, siapa jadi imam. Dada nang hakonnya, sakalinya nang batato tadi maju. Ayatnya beda dari orang nang dibaca, suaranya bagus, sakali ditakoni, hapal 15 juz. Ayo, kita nang kada batato. Betapih, baju koko, kada hafal Quran. Inya betato hafal Quran. Makanya belajar jangan sangka jahat. Belajar wan urang tu sangka baik. Tidak ada ruginya kalau kita basangka baik. Tapi pasti rugi bila kita basangka jahat. Nah, makanya rumusnya menghadapi orang-orang seperti itu, sangka baik tetap di depan. Andakannya nih, sangka baik tetap di depan, tapi di belakangnya kita hati-hati, berjaga-jaga. Kada nang mutlak jua sangka baik tarus, kada jua. Maksudnya sangka baik tetap dinomorsatukan, di belakangnya bajaga-jaga. Kaya itu tah. Hati-hati itu tetap, waspada itu tetap harus. Karena di sekeliling kita belum tentu orang itu bisa dipercaya. Belum tentu. Hati-hati itu tetap. Tapi sangka baik dinomorsatukan. Belajar kita sangka baik. Inya hidup nih, hati ini pian, bila sudah mulai tasangka jahat, anu, apa yo, kaya kacanduan, sangka jahat tarus lawan urang. Sampai-sampai melihat orang lain baik pakaian, aku kada percaya aja. Banyak kaya nang baik pakaian kaya itu jadi maling jua jar. Nah, itu tuh hati-hati, hati kita ini dibujuri bagamatan. Bagamatan membujurinya. Kada kawa pang langsung tuh, kada kawa. Cuman istilah pepatah, ala bisa karena biasa. Gara-gara tabiasa akhirnya menjadi bisa. Bagamatan, bagamatan. Nuhibbu fillah wa nabghadu fillah. Mencintai karena Allah dan membenci karena Allah. Nah, tu adab kita tak. Mencinta karena Allah, membenci karena Allah. Bisa lah kita kaya itu ya. Kebanyakan kita nih membencinya dulu nah. Itu karena nafsu kebanyakan. Banyak di antara kita membenci karena nafsu, kada karena Allah. Contoh, ada urang manyambati kita. Kanapa kita sarik yo? Ha? Kanapa kita sarik lawan urang nang manyambati kita? Kanapa kita sarik lawan urang nang manyambati kita? Pas sariknya itu tuh, coba pian rasakan. Sariknya pian tuh karena Allah kah? Karena nafsu di diri kah? Karancakannya karena nafsu. Bah, ikam nih nyambati aku, aku nih siapa? Wah, marasa harat lah. Nya kaya itu tuh, kebanyakan kita tuh kaya itu. Jarang nang karena Allah tuh, membenci orang karena Allah tuh jarang. Misal nih, ada orang mainjak Al-Quran. Jadi kita bencinya kepada inya tuh karena inya mainjak Quran. Adapun inya menyambati diri kita, harusnya kita kada sarik. Karena kita ini memang pantas disambati. Memang pantas. Tapi inya nang manyambati, kenapa kada bapikir? Mentang-mentang bisi muntung, sakahandak manyambati orang. Kita nih sadar, kita bisi aib. Tapi orang lain pang bisi aib kada jua? Nang manyambati itu bisi aib kada? Apakah berani dia memproklamirkan kesuciannya? Kada harapan wani, inya gin badusa jua. Harusnya inya bapikir, sebelum manyambati kita, inya bapikir diri inya siapa. Harusnya kan kaya itu. Tapi karena manusia nih nang manyambati karena nafsu, nang disambati pun sarik karena nafsu. Akhirnya bajadian, bahual jadinya, bakalahi, basambatan di medsos, bungul tambuk kaluaran di medsos. Saikung nyambati bungul, saikung tambuk, babalasan sampai hari kiamat kada baampihan. Itu gara-gara kita itu membenci karena nafsu. Coba kita belajar mencinta karena Allah, membenci karena Allah. Ada kalo lagu nang cintai aku karena Allah, kasihi aku karena Allah. Han. Nah, itu tuh biniannya nih handak karena Allah. Bukan Bukan langit, bukan bumi, bukan bulan matahari. Apa lagi? Kau jadikan saksi cinta, hanya Allah Sang Maha Cinta. Oh, iya. Kada usah artinya matahari yang ai jadi saksinya, kada usah. Bulan yang ai jadi saksinya, kada usah. Allah jadi saksinya. Cintailah aku karena Allah. Tu munnya minta cintai karena Allah, lakiannya mencintai karena Allah, rami to. Jadi inya bersatu karena Allah, kalaupun harus terpisah pun karena Allah. Harus terpisah inya karena Allah jua. Kaya apa contohnya aja orang berpisah karena Allah? Contohnya misalnya bininya ditagur kada maasi, bangun ja lakinya, sumbahyang, ah muyak, sumbahyang tarus. Tuhuk dah lakinya nih, maaf yang ai ja lakinya, sampai di sini ja. Ulun tuhuk dah mendidik pian, pian kada mau jua, sampai di sini ai kita bersama. Nah, itu ngarannya berpisah karena Allah. Alasannya tuh seperti itu. Adakah kira-kira yang bujur-bujur mencinta karena Allah? Ada lah ya? Ada lah kira-kira? Mungkin ada. Mungkin ada. Jadi dasarnya kita mencintai itu sebenarnya harus melibatkan Allah. Makanya Nabi menyuruh itu nang dipandang karena agama lah. Agama itu kaitannya dengan siapa? Allah. Oh, wanita ini solehah, binian ini baik akhlaknya, sehingga kita ingin mencintainya. Masalah bungas, sugih, keturunan mulia itu kan kada dinomorsatukan. Tapi sugih mendukung, keturunan mulia mendukung, bungas penting jua. Tapi itu harusnya didudiakan. Nang dicari bedahulu karena agamanya, karena Allahnya. Itu nang dinomorsatukan. Tapi sayang keadaan sekarang tuh terbalik. Nang penting bungas dulu, masalah karena Allahnya kada penting. Akhirnya kena dulak lawan bungasnya. Sabunga-bungasnya binian, ya ada lagi nang lebih bungas daripada itu. Ada tatamu, ada lagi nang bungas pada nintu. Kaya itu tah bahasanya, mun maasiakan bungas bisa dulak. Tapi sekali lagi, bungas itu penting. Penting itu. Ada orang manakuni Gus Baha. Gus, jar, apa hukumnya berhubungan badan sambil mendengarkan murattal Al-Quran? Mamutar bacaan Yasin misalnya. Seorang sambil beituan, apa hukumnya? Jadi jar Gus Baha menjawab, kalau istri kamu cantik, nggak mungkin kamu begitu. Artinya mun sawat memutar nang itu tuh berarti daripada haja. Itu penting jua, artinya bisi nang bungas tuh penting. Binian pun ya banyak jua yang mencari laki itu handak ganteng, banyak jua. Tapi jar binian tuh kada tapi penting. Nang penting itu orangnya baik dan biar artinya bungas, awak putih, gagah, tapi pangoler. Bacari kada hakon. Hakon lah pian manggaduh ngintu? Oh. Sepakat benarnya kada. Jaka kawa tuh ja binian, jaka kawa. Muhanya bungas, awaknya gagah, imbah itu beilmu agama, katurunan orang baik, akhlaknya baik, sugih pulang. Kahandakmu. Kahandakmu, ja Allah Ta'ala. Kahandakku kada, ja Tuhan. Sabar ai. Tapi yang penting nomor satunya tuh karena agama atau karena Allah. Sisanya tuh anu ja, maumpati ja kaya itu nah. Jangan bedahulu maunting karena bahu berbintang, karena leher berdasi. Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi, yang kudambakan pria yang punya hati. Punya hati itu dasar mencintai karena Allah dan bertanggung jawab, itu punya hati itu. Mun lakian tu kada bahati inya, kada hakun tanggung jawab. Kena lakiannya pulang meitihi biniannya, kada jua nang bukan alis berukir, bukan bibir bergincu, yang kudambakan gadis yang punya malu. Amun biniannya punya malu, berarti agamanya kuat toh. Tapi mun biniannya kada tahu dimalu, nah berarti agamanya satangah kuat. Jadi kita belajar mencintai karena Allah, membenci karena Allah. Usahakan hati kita seperti itu. Kenapa pian cinta lawan sidin? Oh, karena sidin tuh baik, karena sidin tuh agamanya ini, akhlaknya ini. Berarti kaitannya karena Allah. Oh, kenapa benci lawan sidin? Oh, karena sidin itu melanggar aturan Allah, melanggar ini, ini, ininya. Tapi mun orang benci karena Allah, ingatakan, orang benci karena Allah itu bila orang tu tasalah, inya benci dengan kelakuannya, tapi tidak membenci kepada orangnya. Makanya bila orang itu kaina sudah taubat, kita tetap biasa saja lawan inya. Kadada perubahan. Nah, karancakan kita ini sakali melihat orang jahat, seumuran kita anggap jahat. Tuh kebanyakan kita. Padahal orang tuh sudah taubat. Rancak ulun menyambat di sini sudah. Contoh misalnya ada bibinian dulu, ampun maaf, bajualan apam. Dulu inya bajualan apam, apam barumbai nah. Lain apam barabai, lain barumbai. Jadi si bibinian ini kan dulunya bajual apam barumbai. Pian benci dengan apanya? Dengan gawian inya nang bajualan apam barumbai tadi. Eh, suatu saat nang bajual apam barumbai ini dapat hidayah. Lalu inya bertaubat kepada Allah, rajin hadir majlis, rajin umpat yasinan, rajin umpat badalail, baburdahan. Itu kita jangan sinis memandang lawan inya. Ini babaya inya duduk di higa kita. Menyaijak, menyaijak jar. Napa jar menyaijak? Anu, lahung di higa jar. Padahal orang sudah bertobat, tapi tetap disambatinya. Hati-hati, Rasulullah maancam orang yang bertaubat, kemudian kejahatannya tetap disebut, maka yang menyebut kejahatan orang itu tidak akan mati kecuali merasakan seperti orang yang disebut. Jaka urang tu, ampun maaf tadi, jadi wanita penzina, tapi sudah taubat, lalu tetap disambati tu binian penzina. Nang manyambati ni kada pacang mati kecuali tagawi zina. Itu ancaman Rasulullah. Makanya kita memandang urang terjatuh di maksiat itu, jangan memandang dengan nafsu kita. Pandang dengan benci karena Allah. Kita membenci gawian inya. Kalau inya taubat, kenapa kita benci? Sudah ampih bencinya. Orang taubat, Allah saja mencintai. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah Ta'ala sangat cinta kepada orang nang taubat, orang yang mensucikan diri. Kenapa kita harus membenci? Nah, di situ kita maatur hati kita. Mun malihat ada orang ahli maksiat, doakan supaya inya dapat hidayah. Mun inya sudah dapat hidayah, dukung supaya inya istiqomah. Kaya itu tah. Ada ini kada, kita nang mahapak inya, napa ada pada bebulik pulang ha. Apalagi sampai diucapi, "Eh, maaf lah," jar. "Majelis kami ini jangan dibuati bibinian kakaya ikam ni," jar. "Mun ikam artinya handak mangaji, jangan baparak lawan kami." Eh, itu bukan akhlak orang majelis itu. Itu bukan akhlak orang majelis. Justru majelis itu diadakan untuk mengingatkan yang lupa. Justru majelis itu diadakan untuk mensucikan yang kotor. Bukan yang hadir di majelis ini merasa suci, itu berarti kotor lagi. Kalau sudah hadir mentang-mentang hadir majelis, rasa istiqomah, itu merasa suci, itu sudah kada baik lagi. Setan bermain di dalamnya. Maka kita sadar, majelis ini tempat membersihkan yang kotor, mensucikan yang tidak suci. Tempat untuk meminta ampunan bagi para pendosa. Ini wadah-wadah seperti ini. Maka ketika kita melihat pendosa masuk ke sini, rangkul, dukung inya, semangati inya. Jangan kita nang mahapak. "Bah, ngini," jar. "Ka sini jua ikam leh. Rajin tatamu wan aku tarus di situ nah," jar. "Baimbai rajin," jar. "Aku melihat wan ikam," jar. "Shh," jarnya, "baranai, aku supan disambat kaya itu." Nah, akhirnya inya nih mangkal dalam hati, asa sangkal, asa mantah. "Kada lagi," jarnya, "aku hadir majelis, aku ampih ja." Sakali ja hadir, sampai mati kada hadir lagi. Trauma inya, tempat mana lagi yang harus inya masuki? Akhirnya inya merasa di majelis kada dihargai, bebulik pulang wadah kawannya. Naudzubillah, summa naudzubillahi min dzalik. Maka di situ pentingnya kita mencinta karena Allah, membenci karena Allah. Natasama anil masalih wal matami'i syakhsiyah. Muraduna al-khalid duna ma yantahi, la narda dunal jannati bisaman. 12, bercita-cita tinggi untuk selalu mengutamakan kemaslahatan orang banyak di atas kepentingan pribadi. Sebab tujuan kita adalah yang kekal, bukan yang akan fana. Fana itu hancur. Kita tidak mau balasan kebaikan kita selain sorga. Jadi jar sidin adab nang ke-12, dalam hati kita ada cita-cita. Himmah. Himmah itu cita-cita yang tinggi. Untuk apa? Mendahulukan kepentingan orang lain di atas kepentingan pribadi. Khususnya orang-orang yang memang maurusi urusan orang banyak. Itu khusus lagi toh. Misal para pejabat pemerintah, dahulukanlah kepentingan orang banyak, hanyar kepentingan pribadi. Orang banyak tuh kasihan, bapikirkah kita jadi pemimpin? Tuh harus kaya itu. Amun aku mendahulukan kepentinganku, nyaman ai sebujurnya aku handak apakah? Aku punya wewenang, aku punya kekuasaan. Tapi yang kufikirkan masyarakat kaya apa? Rakyat kaya apa? Itu orang baik tuh seperti itu. Bapikirkah kada kah pertama langkah nang kaya ini? Maantri urang di pom. Singgah di pom kosong, singgah di pom kosong. Mulai di Kalua kosong, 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 kosong. Kamanaan minyaknya? Maka kosong. Sedangkan bahan bakar ini diperlukan setiap hari. Sepeda motor, mobil, mesin itu dan ini perlu minyak. Kenapa maka langka? Harusnya kan berpikir, ayo mudahkan masyarakat, mudahkan rakyat, kasihan mereka maantri. Kasihan. Bila jadi pejabat, jadi apa, dahulukan kepentingan orang. Apalagi kita kawa bujur-bujur urusan pribadi kita gin, Dasar kita dudiakan, penting urang dulu. Nah, itu tuh bisa tuh tercermin waktu kita di aruhan, waktu kita di saruanan, basusurung urang makanan. Di higa kita ada urang tuha. Walaupun giliran tuh kita dapat, balajar pang dahuluakan urang tuha diunjuki nasi. Padahal aturannya kita nih. Giliran kita, tapi dahuluakan nang tuha. Nah, babasuhan ada diunjuki, kan basuhan tuh biasanya basamaan. Suruh nang tuha badahulu basuh. Nah, sorang badudi. Ada kita kan kada. Maka basuhannya nang bakacau nintu ha pulang. Kada nang basiram, nang bakacau, jurang pakacauan rajin tuh. Dasar bakacau. Nah, kita nang anum mangacau badahulu, imbah makan tuntung, wah, langsung dikacau. Unjuk ka nang tuha, ma kada baadab lalu. Harusnya nang tuha gin badahulu, hanyar kita. Nah, makanya bagusnya, Cil ai, basuhan itu nang basiram. Nukar nang kaya teko tu nah. Atau misalnya basuhannya bakucau jua, jangan bakucau. Disiram ke piring kita. Piring tu kan bekas sudah. Siram ke situ. Atau misalnya tangan harus bakucau jua, tangan kita, kita lap dulu. Ada tisu misalnya, ini kita imbah makan, lap kering-kering, hanyar kita basuh. Jadi kawan di higa kada jijik. Ada kita ni kada tahu urusan, nang penting aku beresih, urang lain kada tahu ai. Banyak kita kaya itu. Makanya paling nyaman tu sudah nih nang besiram. Sunnah nang kaya itu tuh, besiram. Said Muhammad Al-Maliki itu dulu bila sidin makan, sidin tu makan nang kaya urang apa yo? Kaya urang beistilah pang, beistilah makan. Jadi diampari dulu amparannya, karpet gasan makan nih, spesial. Kena kan tuntung makan manyimpuni ja lagi. Tuntung makan. Imbah itu talamnya diandakakan, dah. Ni anu sisiramannya nah, nang basuhan nang basiram nitu, lawan sasabunnya. Lawan sasabunnya tuh. Apalagi kita tahu, kita nih misalnya makan apa nang berminyak, daging, iwak patin. Hari ini napa? Patin. Oh, iya. Patin bepais ya? Ya, ya, ya. Cacapannya napa? Ramania. Oh, sip, sip, sip. Pas saya belum makan nah. Maingatakan rupanya buhannya. Allah. Itu tuh kita misalnya melihat, oh, ini berminyak, ini banyak lemak. Makan apa? Sop daging misalnya. Tangan urang nih misalnya harus maanu dagingnya. Itu mun sekadar babasuh aja, tetap liir kada? Tetap liir. Andaki sabunnya, kalau perlu andaki apa? Jeruk nipisnya, gasan melunturkan itu. Kadang jeruk nipisnya jadi mama lemon sudah. Kalau ada jeruk nipis yang sebijian langsung, oh, maanu di tangan. Itu Said Muhammad tuh kaya itu. Di sini sidin bila makan nih, tampaha tuh diampari anduk. Handuk halus, Bu ai. Tatutup paha sidin nih, gamis nih tatutup lawan handuk. Kaya itu sidin bila makan. Wah, jadi makan tuh bakurinah. Kena tuntung no, khaddam membasuhiakan. Weh, pian melihat orang soleh itu makan nyaman. Lain melihat orang nang kada tahu diadab makan. Ngalih banar. Manyuap sing ganal-ganal. Orang manyuap halus-halus. Nah, halus-halus orang. Amun kawa tuh manyuap nasi itu jangan belauk dulu. Tiga suapan nah halus-halus nah tiga jari itu nah. Nah, kalau di kapal-kapal kah bagus ai. Di kapal, ngerti lah di kapal. Kepal, kepal. Halus-halus saja, ulah nang kaya wadai napa nang dijual orang di lampu merah napa? Kalalapon. Ulah nang kaya kalalapon tuh nah. Bismillah, baca doa sudah makan. Titiga suap, jangan belauk dulu. Rasaakan kaya itu dulu makan tuh. Kaya itu orang makan, ada kita ni kada tahu urusan. Cap. Cap. Ada nang. Kada nyaman lalu melihat, kada nyaman lalu. Sagana-ganalnya ganggam, sagana-ganalnya dihibaki. Makan itu baadab, baadab. Orang soleh itu makan nyaman dilihat biar inya baadab makannya. Nah, jadi tadi mendahulukan kepentingan orang lain di atas kepentingan pribadi. Tujuan kita tuh bukan napa-napa, kita nih handak sorga. Amunnya kita berbuat baik seperti itu, tulisannya ada. Bila kita baik, sorga mahadang. Jadi kada usah berbuat baik itu terlalu perhitungan. Terlalu perhitungan nih berbuat baik. Aku nih mun kaya kaini nih kadada untungnya jua sadikitannya. Ibarat bapahala gin sadikitannya, itu perhitungan ngarannya. Jangan. Belajar kita mendahulukan kepentingan orang lain di atas kepentingan pribadi. Apalagi orang tersebut memang apa, patut didahulukan. Memang harus semestinya didahulukan orang-orang seperti itu. Misalnya ada orang alim, ada orang yang lebih tuha daripada kita. Kemudian ada apa namanya yang lebih membutuhkan daripada kita. Itu kita dahulukan mereka. Belajar, belajar kaya itu nah. Termasuk pian jua ulun rajin belajar membeli walaupun pian tidak perlu. Belajar membeli walaupun pian tidak perlu. Lihat tengah malam orangnya tuha bajualan gulali. Tengah malam jam 1, jam 2 jual gulali. Jual balon. Tengah malam loh ini. Bukan di pasar anak, bukan di tempat sekolahan anak, tengah malam jual balon, jual gulali. Apakah kita perlu dengan itu? Kada lo. Tapi kita membeli bukan karena perlu, tapi karena ingin membantu. Belajar seperti itu. Gawian-gawian seperti itu tuh gawian orang soleh. Mereka bisa merasakan, andai aku di posisi mereka, kayak apa aku? Itu orang yang bahasanya tuh tenggang rasa kah apa ngarannya? Istilah bahasa Indonesia apa? Bisa merasakan keprihatinan orang lain. Takdir inya nang kaya kaitu, sanggup inya, jakanya aku kaya apa yo? Sanggupkah aku nang kaya sidin? Nah, supaya artinya aku ni jangan termasuk orang yang kufur dengan Allah, aku mensyukuri duit nang ada ni kutukari gin ampun sidin. Walaupun aku kada perlu, kaitu dalam hati. Coba pian bejalan ke jalan raya situ tengah malam wan laki pian. Sepeda motor tengah malam. Kada apa-apa, kada behelm tengah malam, kada razia jua lagi. Santai nah, kulilik, kulilik jam 1, jam 2, itihi di trotoar-trotoar tapi. Pinggir-pinggir jalan tuh lihati, lihati. Ada melihat, tukari. Kaitu. Apalagi arinya hujan. Sidin besepeda tinjak ha pulang. Kaya malam tadi. Deras hujan lah. Hujan deras. Besepeda tinjak. Pakai jas hujan, besepeda tinjak. Coba borong dagangannya. Mereka itu berjualan bukan mencari untung, tapi mereka ingin bertahan hidup. Inya kada mencari untung. Nang bejualan kaya kaitu tuh karena mereka merasa ada bini, bertanggung jawab dengan bini. Inya kada mencari untung, kawa makan hari itu sudah untung. Beda kaya kita bausaha. Kaya kita kan mencari untung. Ini sebuting kita jual berapa untungnya. Ini kita bebisnis nang kaya ini berapa untungnya. Itu kan kita mencari untung. Mereka tidak. Mereka jauh dari kata mencari untung. Tapi mereka ingin menyambung hidup. Singgahi nang kaya itu tuh. Ingatakan pian, bila malam-malam tuh seminggu sekali kah pian begiliran tunggal ikungan ni nah. Begiliran, baabsen. Nih malam ini siapa nang bejalan? Mulai perumahan Seribu sini. Keluar sana. Cecarian pinggir jalan siapa? Absen. Pian pang guru bisa lah jar, jangan ditakuni ulun. Ulun panjalan. Kadang ulun sampai rumah setengah 3, jam 2, itu di jalan macam-macam ditamui. Ada yang di pinggir-pinggir jalan, kita hafal andakannya. Si anu ni pasti di lampu merah parak anu. Itu duit kita siapakan sudah. Duit, wadainya kita siapakan. Tak sampai lampu merah, tinggal meunjuk di kaca. Dan kadang-kadang inya pinandu, ah, ini mobil yang biasanya aja. Kaya itu. Apa nang disangui orang, bariakan pulang. Karena mereka lebih perlu daripada kita. Coba kaya gulali itu, pian. Tamakan lah kita gulali. Paling sedikit sebijian nang gonol nintu, siapa sanggup? Bahingusan subuh. Gulalinya ada 20, borong ke-20-nya. Walau kita kada makan, kita bagi-bagi esoknya. Kan banyak kakanakan sekolahan esok pagi. Kita bagi lawan inya, tamakan haja, tapakai haja, taguna haja, kada mubazir kada. Balon, borong. Esok banyak lo kakanakan sekolah TK, unjuk ke situ. Nah, anak-anak nih, balon gratis, bagiakan. Tukari ja, betapa senangnya hati sidin saat dagangannya habis ditukari oleh kita. Tengah malam lagi. Siapa tahu ketika itu inya berdoa kepada Allah. Dalam hatinya saking senangnya dapat duit tengah malam, sampai inya mengatakan, "Ya Rabb, selamatkan orang ini, bahagiakan orang ini, jangan sampai hidupnya celaka dunia sampai akhirat." Siapa tahu doa itu yang menyelamatkan kita di akhirat. Amal kita kada ada napa-napa. Sumbahyang kita kada dipandang Allah. Puasa kita kada dipandang Allah. Ke majelis kita kada dipandang Allah. Tapi kata Allah, "Aku hanya ridho kepada ikam sakali anu ai. Waktu ikam manukari ampun urang miskin tu nah tengah malam. Di situ aku ridho lawan ikam. Aku masukakan ikam ke surga." Nang lain kada dipandang Tuhan. Di situlah kita kenapa harus ikhtiar baamalan tu. Jangan menganggap remeh sebuah amalan. Siapa tahu di balik satu amal kebaikan itu, di situ Allah ridho lawan kita. Belajar wae merasakan susahnya orang. Belajar. Mun pian pernah merasa hidup miskin bahari, wahini pian jadi orang sugih, ingatakan miskin bahari kaya apa? Ingatakan susahnya mencari duit 1.000 sehari kada dapat. Wahini pian sehari sejuta misalnya. Bahari 1.000 sehari kada dapat. Ingatakan nang bahari. Kawa tu pian marasa, aku gin pernah kaya inya ni, maharapakan bantuan orang, maharapakan belas kasih orang. Ayo giliran kita mangasihi orang. Dulu kita nang tukang manarima jakat urang, wahini kita nang manjakat pulang. Kaya itu harusnya. Paham kah? Coba bejalan pian di kota. Ini pian nih hidup di kota. Pian ini keluar sedikit kota, lain kaya ulun. Ulun jauh di kampung. Kaluar jua ulun ka kacamatan, dede jua nang kaya itu. Karena masih hawa-hawa kampung. Amun pian di sini kan hawa-hawanya kota besar. Pasti banyak nang kaya itu. Pasti banyak nang di pinggiran, nang tuha-tuha, kai-kai jadi tukang parkir, minta maaf. Kalau pian melihat tukang parkir seperti itu, jangan dong maunjuki duit nang talalu halus. Sidin umur 65, uyuh, bahuban, jalan sidin sudah taundur tamara. Jalan sidin nih. Maunjuki 2.000, coba bapikir sadikit. Mun aku tuha kaina kaya apa yo? Aku ni anum, masih kawa bacari. Sidin nang kaitu dibari 2.000, asa kaya apa yo? Mun duitnya ada, ha, banyaki. Nah, kai, 10.000 kah? Kalau perlu sekali parkir 50.000. Kan kada tiap hari jua parkir di situ. Sakali samustawa tuh. Nah, kita tuh belajar nang kaya itu, hidup jangan perhitungan. Ini talalu perhitungan, ya Allah, pengemisnya sudah tuha, suruh sidin mangsul pulang. Aku, jar sidin, 100 ribuannya ada nah. Anu, padahal di rumah banyak ai, bapuluh-puluh juta, tapi di kantong 100 ribuannya. Angsul ada lah ikam, jar. Ada lah pian, jar, mangsul, jar, mana kai, kai. Jar kai, aku kadada mangsul, mau handak bari berapa ikam kawa. Angsul, jar, sano 95.500. Berapa itu? 4.500 ja lah bari urang. Jangan sampai hidup kaya itulah. Tuh urang kada beberkat ngarannya. Kita ni, Bu ai, mun maandalkan amalan kita lapah. Silahkan pian andalkan tasbih pian, andalkan sholawat pian, andalkan amalan pian, andalkan, tunjukkan semua amalan pian. Pastikah diterima Allah? Belum tentu. Tapi ketika pian menyenangkan hati orang lain, sudah pasti orang lain tuh senang. Ketika orang lain tuh senang, ridho Allah tuh terbuka. Apalagi nang disenangkan kuitan kita, mintuha kita, guru kita, anak kita, nang disenangkan, apa namanya, orang susah, orang yang lagi dasar takapit banar, kita tolongi. Kaya apa itu ridho Allah tuh terbuka. Makanya, Bu ai, orang-orang yang ketuju menyenangkan hati orang lain itu kada pernah hidupnya susah. Karena inya katuju menyenangkan orang lain. Niatnya tuh dasar handak maulah orang sanang. Kadada handak maulah orang sakit hati, kadada. Dada, niatnya tuh handak manyanangi orang, kaitu nah. Nah, itu. Makanya kita belajar, kaitu nah. Itu di Probolinggo, di Brani Kulon namanya. Brani Kulon itu, ya, Probolinggo jua. Probolinggo. Parak haja lawan Kraksan, parak ai. Di Brani Kulon itu ada wali, namanya Al-Habib Husain bin Hadi Al-Hamid. Kawan Habib Soleh Tanggul. Bakaluarga ai jua sama pada Al-Hamid. Habib Husain Brani sambatannya. Habib Husain Brani itu orangnya mulai lagi halus, hatinya tuh bersih. Amalan sidin, tahu lah pian amalannya napa? Sidin pasti bila turun ka pasar, jam urang handak tutup. Kada nang jam subuh di pasar sayur tu kada. Tapi jam urang handak basisimpun. Turun sidin. Payu hari ini kada, sidin. Kada, Bib ai, nah aku memborong berataan. Nah, bejalan lagi, ada nang kada payu, itu kuborong berataan. Borong, borong, borong sidin semuaan. Kena sayur-sayur tu dibagi-bagi sidin lawan tetangga. Sidin kada perlu, tapi sidin manolongi urang. Tinggi derajatnya di hadapan Allah, Habib Husain Brani. Biasa lah pian ziarah situ lah? Belum? Nah, disuahi tu kena tak. Palaluan ke Kraksan mailangi Ustazah Syarifah. Kena bailang ke Brani Kulon. Nah, dintu tah. Hujan ya. Ampihan kita. Ada kawa bulik jua leh. Ulun kawa ai bulik bamobil. Nah, kaitu tu ulun bapikir jua malihat pian. Pian ni ka majelis, kasian basapida motor. Kahandak ulun tu pian bamobil berataan. Jadi bila tulak ka majelis tu kada lagi basapida motoran musim hujan nih. Bamobil semuaan. Tapi mun gurunya aja nang bamobil, hati tu rasa kaya apa kaitu nah. Aku nyaman kada hujan, jamaah kaya apa? Bapikir ai. Apalagi jamaahnya tuha-tuha, maras malihat. Handak ai membawa tu, handak ai sebujurnya, cuma kada muat. Bawa saikong pina bahiri saikong. Jadi baik kada dibawa berataan supaya adil kaitu nah. Ya Allah. Nah, itulah kajian kita hari ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Semuanya kita panjang umur, sehat afiat, kabul hajat, hidup beberkat, anak cucu solihin solihat, sabarataan kita salamat dunia sampai akhirat. Amin Allahumma amin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انقلنا والمسلمين من الشقاوة إلى السعادة، ومن النار إلى الجنة، ومن العذاب إلى الرحمة، ومن الذنوب إلى المغفرة، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن الخوف إلى الأمان، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الذل إلى العز، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الضيق إلى السعة، ومن الشر إلى الخير، ومن العسر إلى اليسر، ومن الإدبار إلى الإقبال، من السقم إلى الصحة، ومن السخط إلى الرضا، ومن الغفلة إلى العبادة، ومن الفترة إلى الاجتهاد، ومن الخذلان إلى التوفيق، ومن البدعة إلى السنة، ومن الجور إلى العدل. اللهم أعنا على ديننا بالدنيا، وعلى الدنيا بالتقوى، وعلى التقوى بالعمل، وعلى العمل بالتوفيق، وعلى جميع ذلك بلطفك المفضي إلى رضاك، المنهي إلى جنتك المصحوب ذلك بالنظر إلى وجهك الكريم. يا الله، يا الله، يا الله. يا رباه، يا رباه، يا رباه، يا غوثاه، يا غوثاه، يا غوثاه، يا أكرم الأكرمين، يا رحمن، يا رحيم، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا المواهب العظام. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسع الكرم. تقبل الله منكم.